Isappai kan makije, deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda mati ya, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda innallaha yuhibbut taibin. Yake de makkeda innallaha yuhibbut taibin, napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba, cicemmi toba. De makkeda yuhibbut tawwabin, napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi yako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tiasa dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani tobakai jamasi. Iya, dan itu hadis, tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magiro nangka mako, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makoro, astagfirullah. Senna bajana, naulasi. Iyana tiasa dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sange dosa. De nawedding.